Malawi today. DBB winner afuna wina asafune DBB winner chakwera akasomesa mavoti odusa 2 million pita uko ndi mamuna ife taenda basatonyo panopa taona kumama ndi kuchimwe mutapeza mavoti ochuka bwa more than 3.5 3.7 at DBB kuposa MCP kubilirani kwani ndine nyamara ende pano plan kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times mawabuno in Malawi and around the world. Ndine Brian Banda mukhoza kundichola kuti njayiko kapena mdzukulu wana njayiko kulikonse kumene muli ndabwera ndi akulu wathu pano lero la masuti lero masuti wakuti kutawasa osapwekeza ine ndavumira nsanga auri sukuza uri kutabwana ezona kuzakumbira kuzokwira ndapena pake zalupira sanga Arembi tikuthokozeni kwa it's always a pleasure to have you. Same here. Ezona masuti ikutema ndi bwino aizo ngombili iya ku California ya ku Malawi andevuza mwayi bambwanga inu muli bwanji mphamu munakufatasiana dzulo munagona bwanji nagona bwino zasiyana dzulo kunachitika zambiri ezona ituma foni kuyimbirana zukani ezona kuno kuchitika zinthu ezona fosa magona kwambiri chifukwa boma amaendetsa usiku andale sajira boma amaendetsa usiku wina anaendelea choki wina nana chimwendo osati boma oso boma limaendesa masana boma limaendesa masana koma ndale usiku koma matikapo wala matikapo wala no tinabwera pano kuti nkhani yachitika dzulo tukagona njayikulu ndiye pana kuona kumene kosaona aona kuti iya inkofunikira kuti munthu ayambepo ntchito ndekobwera a position auti secretary of chief ndingoti minister of state nduna mwina amene anthu ena umva ngati wanyowani umaona khala kumbuyoko kwa minister of state apasa Agangata ndi anthu amafunsana mafunso usiku kodi minister of state ndi kuti azitani ndi prime minister ndi fotokoza ena nkumana kuti amene wakhala othamangathamanga othandizira pena as we're discussing we'll go into the details of that but in a nutshell president atulusa a partial cabinet mu usiku ti werengereni list tisadamba kufusa mafunso chabwino malingana ndi mphamvu zimene zimapasidwa kwa president ndi lamulo la the constitution lamulo lalikulu mdziko muno section 91 subsection 1 section 16 1 2 komanso section 154 subsection 2 president Peter Mutharika asankha anthu ena ndi cabinet ena ndi nthambi zina zaboma so mu cabinet muli anthu 4 ndekuti mmene tinanenera mu hot current kuti ino kuchihana adabwera poyera kuzanena kuti iyayi iwo akusonkha memo ncholinga chokuti azatenge pamenepo ndi asunga chipangano cha mgwirizano wawo asankha Right Honorable Enoch Kanzinge Njihana kukhala second vice president of the Republic of Malawi. Honorable George Tabatula abapale mbali chapatula I think ngosokoneza koma wanda Tabatula makonda zina limenezi so ndalikumbukira ndi Tabatula ndi Tabatula chaponda amene wanda MP asankha ngati nduna yona za maubale akunja Minister of Foreign Affairs komanso Honorable Joseph Machola mwanamveka MP asankha kukhala nduna ya zachuma chitukuko cha chuma komanso development kenaka pali Honorable Alfred Ruwan Gangata Ruwani pamene umaziwira no ma CV amene baba asankha iwo kukhala nduna ya mdziko a minister of state amene amanenera uchunga tifotokoza bwinobwino kuti kodi zikumamveka bwanji kenaka asankha lieutenant general mafuna kuimeka pamenepo pamenepo ndi kuti cabinet 4 yes cabinet amene atuluka koyamba ndi 4 amenewa yes right honorable Enoch Kanzinge Njihana atapatula amachola fa ajena ndamachola akena nda Arwani pali mzimayo ena ku DPP kuyamati
Maria ndasowa amalikonda ili la machola ankana kuti mukamanga machola tika samayameneyo kwambiri alipo amesa madziwa amene ndiwo thopa kama kwambiri mai amene atwaigwira ntchito tizinena muno kumbali mai wayankhula Maria ndasowa yes amalankhula zina zoti silingalire pa ndiwo thopa kama baba kwambiri zona machine koma tikamba za rewarding loyalty nkati mwa program mwemu rewarding loyalty mundikumbutse ndikaiwala ipitirizani ndimane kuti mu cabinet ndi 4 plus amtalika ndi amayemu ndiye kuti 6 amene atuluka padakali pano amene tikuwadziwa sopano chifa vice president ndi amayemu yes ndiye tikudikira kuti awalumbire nawonso kuti ayambe kugwira ntchito zawo ndepitirizani kwinawo tinenenso maina nawo okay kudusa pamenepo then asankha lieutenant kumeneko Mr. Richard Chakupereza Chikoko Luhanga the Inspector General of Police amenewo ndipo a Deputy Inspector General alini a story to tell yes chifukwa posa ilo adamanga ba amene watu adakumana nazo adacho kanga kudali mwayi woti wina wakakuzokhala kandi Inspector General kandi chani ndio kanga I don't know what happened koma padali ndale ndithu zina zake zokolana kwana sizimaliphera office zawo amakhala ma office kuti you don't expect nanga sithi kuwerenga kai mayina oti yamba bwino oti tsuka nkamoti amene on Richard Luhanga Inspector General of the Malawi Police Services kenaka Deputy Inspector General of Operations ndi Mr. Sten Bamusi Chaima amenewo ndi operations amenewo komanso pali a council Noel Mlowoka Kaira ngati deputy inspector ndanzama simungangane mwambako zina zimene ndimango kusinjirirani koma awa mwambako zogawanza ndimendonena kuti zina ziyandikanena kuti awa ndanzani ndimango kusinjirirani koma awa amfumu abanga maintain deputy inspector general of police administration nene manena kuti awa akairawa zina ziyandimango kuna mizirani akairawa ndanzama atiza jama ngolina bizira umagaira apeza so ina awa kuma wanyanza ngweni nawo a council kaira kuna lawyer yowa nda lawyer yes the council amene wani usadiso ma council abwika ayi ama songa kale council abwika namfumo council akrobuka inu mubala mu silinga bala mu alipo ina bweka malipo abweka ena mapanga suspend ena machosa kumene bungwe loendesa zamalamulo nziko no Malawi Law Society amafika size yomanena kuti iya nawa tawakana awa so aliko aliko every profession imakhala ndithu ndi anthu ake onena kuti awa abweka chabe chakumpoto mukumbukira kunaliza bweka cartoon character alipo abweka mwana fulani nikamangula chilumbuka aba ndisea makhala kuti mukusekesa ndinapita kwina kwake classic example timafusa malo tijani tifumbeko koma iwo kanyo ndiseka ndiyo tifumbeko alisiti mangula chilo mwana makuseka alibe ule munawo sojera ku Zimbabwe afuma maida tifumbeko nati so padakali panopa ndi list imene yatuluka imene iyi ku cabinet komanso nthambi zina za boma ndi zimene zizi tikuonapo ku nyumba za chifumu taonako ku MDF ku polisi komanso ku executive nduna komanso achiwiri kwa president poti mwatiwerengera ndinu yes ndimafuna kuti tigawe pawiri chabwino mfumu nkulako kuti nonga sikulako tigawe pawiri chifukwa enawa si andale yes enawa sanda tidulire pa follow chabwino tidulire pa follow tisaziphatikize zona kuyambira pa lieutenant general ukafika mpaka kwa amloga imene tikambe padera koma tikambe political iyi kuyambira pa 1 impo mpaka pa 4 chabwino your thought this far ndiyambe nakasema werekandi chabwino ine pa kanzingeni jihana sindichedwapo chifukwa ndinachedwapo nthawi yaitali dzulo kunena kuti
padali mgwirizano umene akumaonera ti Blue Alliance. Blue Alliance imene kudali amene wawa a Ford a DPP komanso kuli ref umene kujaku komanso NDP amene anabwera pamodzi ndi kusonkha memo umenewo nde koyambirira kwenikweni zinachita kuziwikiratu kuti achihana ananena kuti iwowo abwera mu mgwirizano umene uwu kuti zikatheka mmene tinakambira kokaphwanya makuchi zikatheka atenga mwendo ndi mwendo wawo ndi wa apasawo so asunga chipangano mwendo wawo akuchitengani mmene tidagwirizanirana iwo adatenga mwendo anatenga mwendo so mwendo wawo ndi umene Gwape wapha ndi tisadapita ukapha Gwape adakambira natu kuti ine ndikapha Gwape ine ndikatenga mwendo awo amakonda mutu wawo inu makonda mphafa ndaifotokoza nkhani pamene sada events imene angopita ku hotikale ndi wadzulo yes muli a classic example mwina msanga kuti tisachite kukhanga tikachita chipongwe anthu msanga timanena kuti ena amene sanaonera tinanena kuti anthu amene akupita ku Zimba ndeno usukupita wekha upita ndi anzako nkofunika kuti muzikambirana musanalowe mtchire mucha kuti kodi kumene tikupita kuti akapha nyama iyenda bwanji nde timapereka chisanzo cha maubale akundale ngati Uzimba pamene akupita kuzisankho kukapha nyama nde timakamba kuti atonse zidavuta zimanagwirizana ndi anzawo zimaoneka kuti sadakwaniritse munjiramo so amene akuyambamo anaipa minute and muona kuti naonso kuafodi ku anabwera ndithu ndi have a team the only person who was not there anali amtamu if you remember yes and titafusa mafuso anazanena kuti yayi kanga takagwira ntchito zina kana kaleta on tinaona kuti yes is samagwirizana nazo but going back to it ndiona kuti mwina is an example of many mwina azichitira sogoleriwa kuti zobisazi zimakhala zovuta kuti even if we should hold accountable kwa iwo amene apanga promise anzawo kwa ngati palibe chobisa bring it to the open, there is nothing to hide. Chinanso chimene ngangonena nsanga nchonena kuti apapa a president ndekuti mukaona the president comes from the southern region, a vice central region, second vice akuchokera ku northern region. Ndekuti apapa the whole nation in terms of the three main regions that have been represented. Anthu akhala kudandaula auchigawo cha kumpoto kuti ife kuno timakhala tribe representation, so second vice president ngakhale kachiwiri chifukwa kuti poyamba bambo awonso amenewa achihana anaiso second vice president in fact anali woyamba kukhala that position. Iwowa akhalabe ngati kuti pena pake akuonesabe kuti dziko chipani cha TPP sinafune kukondera kunena kuti akumpota sakhale ndi presidential representation kapena representation in the presidential office. So kuma tiona kuti iwo agwiritse ntchito bwanji udindo to make sure kuti my aspirations also of the north are being represented in the office of the presidency. But so far inenithokoza kuti apapa kudos to TPP and kudos kwa Mutharika because akwanilisa chipangano. Yeah. Tayamikire apita Mutharika. Yes. Ndipo tikanero siku tutula kuitsana. Tayamikire apita Mutharika ndi chipani cha DPP. Kuti atagwirizana kuti tilowe ntchire. Nkukapha Gwape. Sada kali gride. Sada sinte kugana. Sada sinte. Chifukwa ndithu anthu amasinta. Chipande chijaji masinta. Yeah. Po omula chipande anthu amasinta. Kodi ndinati 2 mitanda. Kwenda bwanji. 1 day half si 2 mitanda. Ezona. So far mayamba bwino Mutharika. Ezona. Tisi kuyang'ana. Ezona. Sukuti mene tangotene munde kuti basi tapangiratu bwino mpaka na yaya apapa mayamba bwino. So titapanga chonchi kumapita chitsogolo. I think tikoza maona kuti alipo anthu okhulupirika. Chifukwa mambira mona ngati anthu andali natoza khulupirika. Ezona. So kuyamba chonchi utamapereka chithunzithunzi chabwino kuti I think munthu wina akikandita. Ukuzopanga pangano wandale. Nkusunga. Yes. Zimene zozo ndi statement ya mphavu utakupanga alipo andale ena atausunga pangano. Ngati apita Mutharika. So ababa aonesa choncho. Komanso it's not just wandale. Nakamba pozolo. Kunena kuti theme kapena kuti chiphunziro limene la kukhulupirika kunena kuti utausunga pangano imaperekanso chikhulupiriro kwa anthu kunena kuti you can also keep the promises to the people. Kuti zimene munalonjeza Malawi mutaukwanirisa. And akamanena kuti uyu ngokhulupirika kale Bible imakamba zonena kuti iwo amene amakhulupirika muzazi ngono Mulungu samapanga trust ndizochuluka. So apapa mwaonesa kunena kuti you can be faithful.
mutokhala okhulupirika. So pempho lathu ndionena kuti mene mwayambira musasiye. Chifukwa ndali nthawi zina tikakuchemerera ndi choncho basi you lose it. Don't lose it. Yes. Chidafuna nchani ndi atonse. Kusasunga pagati. Ndiye kuti ndi anthu osakhulupirika. Chifukwa munthu. How else do you answer that question, Brian? Inu ndine tagwirizana pano pati mani tukatenga 100 kulilongwe. Right? Yeah. Katikati. 100 yo ndiyani. Koma kuti mupite kulilongwe munada awanda. Gamoto yanga yaphataya. Tikhoza kwera nawo gamoto yanu. Tukatenga hansi ndedu kugwirizana Brian. Tikatenga hansi ikaenda bwanjo kwena. Ezona. Awanda tikamenya 50-50. Ajunga tasi ya? Ajunga sana sisa. Inesina kwenda nawo. Okay. Yeah. Tabita. Inu muhandisi angali moto mapita mwe kuti mukatenga hansi. Ezona. Mutuka mwe mujande muzati amwene. Hansi jandatenga koma madam ayimba phone kuti mwana so walaso. Ndi 50 zimafuna ligawane ija isigwira ayi. Ndikupasa 25. Chifoma afika banda. Ezona. Tagwirizana bwino ndiye maichenja panopa. Ezona. Ine ndibe mphamvu yoti ndingakulandira ndifanda manja koma ine maonesa kusakhulupirika kwanu kuti simukundiona kufunikira after ndakuperekezani kukatenga chinthu maiwala kuti kupanda ine simnakatenga chinthu chizona. It's a very powerful thought. You understand? So panda you simnakatenga mwatenga kumene kujako patha umabwera zina njira simabwera kumene koma ineyo izinjabe ku 50 anu yomwe izija ku 50 isaje kwangapo ezona komano kusakhulupirika kuyamba kuchisintha magolo tagwiriza tizichinyina apa iya itaika apa magolo chanja abwana zimene zijaza nthawi yomwe ija zimamba kukhala ndi impact going forward. Chifukwa anthu amanati china ndi chani so chimene munthu uchi atipange chipongwe. So no trust bwana, you earn it and it must be sustained. That's why timanena kuti timapasa mphamvu a Malawi aja on trust, and that trust must be sustained by what they delivering imene dagwirizanirana. So ngati mukuyamba kusintha zinthu ndoti simunayambe bwino. So atonse ngati andawerenga papa kunena kuti anthu ena kuchoka mchipani mwawo ndi akhala pansi nkumalingalira chimodzi mwa zimene mulingalire muone kuti kodi munakhala bwanji ndi anthu ena mutazapasidwa so bwanji kusogoloko muphunzira chani chifukwa amene abweranso pano adali ndi ziphunziro zawo 5 years ndakumanena kuti aphunzira and tiaona so that's why tikunena kuti lero litikati box yoti tiuchonga kuti apa mwasungadi zimene munalonjeza mwayamba bwino. Maintain that. And achunga ndina kuti pamene mukuwalonjeza amene amalawi so muli ndi zina zimene munalonjezaso apaseniso amalawi aja chifukwa mukuonesa kuti mwakhulupirika kwa andale anzanu khulupirikaniso kwa amalawi mukamapasa zimene zamalawi nkumachonga I think inde kuti ulendo ukuzokhala tinenenso kuti sikungopatsana mpando kokhako muofisi mumafunika apparatus zina zogwirira ntchito chifukwa kuzamupatsa munthu vice president or second vice president what's in Achabe zona smoke screen ndiye ndanthu azingoti koma you know what sizitenga nthawi before people realize that taziona pomweyo it's very easy to tell kunena kuti koma kuti uyu khanga tangomusungisa apapa. So we are hoping for the best and we believe kuti things are going to be better. Koma tata apangezo terozo sizingatenge nthawi fika mayamba omwe achama kadandaula kuseli ndefe zimatifika ndefe sitibisai tizawo zasamalayo kuti zingenaja kwakazinga tizanena pano koma we are hoping kuti we will never go into that trajectory because all we want is a better Malawi. Nanga nduna yopanda mphamvu number 1 number 2 kumachita kuoneka kuti munthu uyu amfinya munthu kulephera kuti chifatu nembali zonse mene mwanenera number 1 munthu uyu wasakidwa wesu ukachite deliver ezona you know akanzingeniwo mukampeni mwawa mauza anthu akumpoto kuti muziyang'ana ine ndeka amona ngati sapasa pano apasa ezona ndeka ambadi kuyang'anako so anthu akumpoto anavotera apita mutharika chifukwa akanzingena mauza kuti muziyang'ana ndi awo apita mutharika adzandituma ine kunoko ndi mavuto anu kunoko sazizachedwa kufika ndili mu office nkaka mu office momwemo mwa president so mu office mwa president muli anthu atatu wankulu wawo president yo first vice president Jen Ansa second vice president Ajihana pangani deliver mene momo mukapanga deliver nde muzida ndaula notsa kuti pasaso zinthu zokwanira zoti koza kusuntha zinthu sikuti ina china chili chonse basi muziyavutisa APM ezona but tima decision tinataka tifa what is munthu mtsogoleri wa mtundu wanjo sapanga chiganizo
Say that again. Mtsogoleri wa mtundu achosapanga chiganizo. Mtsogoleri adzapanga chiganizo. Azipanga chiganizo pena nditu wakudziwa mwina tizikanga tikwankhula timapanga ziganizo zina bwana athu amathawa katisusa koma sitinalephera kupanga chiganizo. He may differ with us but at least we make a decision. You cannot have a leader who is not making decisions, chief, right or wrong, but at least you must make a decision. Don't be coy, don't be shy. Kuti sindikufuna kulakwisa. You will never know. Yeah, you never know. Make a decision, chief. Sometimes people will agree with that decision, sometimes they will not agree, but at least you are making a decision. You can't say good here no my decisions. And yeah, I wanted to say that. Yes. With some of the decisions you make in leadership, amakhala painful decisions. Yes. And in nthawi zina amakhala not popular decisions. Koma iweyo ngati ukudza zoti the decision imene itakomere Amalawi. Decision yokuti ikwanilisa masomphenya are the reason why you are there. You bite the bullet. Umapanga decision ngati imeneyo. Pa office ba. Yes. Pali executive management. Yes. Ndi pali maline managers. Yes. Nthawi zina timanena kuti bwana tili kuno kuli Longwe. Tinandifuna kuti taganiza tipange chonchi. Babidi. We do that. Bwana uja angofuna kuti angodalitsa decision. Yes. So amayemu ndi ucheni achihana. Yes. So kuti zonse adzingopitisa kwa mtalika bwana patipange banja. Ndi akwikira ninji. Iwo wakhoza kunena kuti bwana wakuti amativuta. Tamuyezi. Timaganiza moto. Chisanzo chabwino. Chisanzo chabwino. Ndisamalephera no group. Wakuti amativuta bwana. Tamuyezeka. Ndiye tamuyezeka kaye. Koma tabwera kuti mutipatsa madalitso anu kuti timuyezekedi. Ndikulemba memo bwana. Kuti ndamuyezeka. Ndikufuna approve yanu. Kapena kuti bwana tandibwerekani mphamvu zanu ndifuna ndikabwera. Ndupita ku Minister of Sports bwana. Ndupita ku Minister of Sports bwana. Kuli gongoli wina akufuta kumene koko. Ndifuna ndikathane naye. Ndiye bwana ndimafuna mundibwereke pang'ono mphamvu. Mafuna ndipite ndintiti kumene koko. Ndakulembera ndikamemo. Ndikufuna ka approve kanu bwana. Akangoti approve. Wapita. Ndiuma. Iwe. Choka pamene. Ngaka si bwana hapa ngaka. Yes. Sizimene simakhalira. Ndimezi makhalira. Koma sungakhale nduna opanda mphamvu. Usatheka. Nduna zopanda mphamvu. Mfumu. Nduna undi chani. Akulu. Yes. Nduna zopanda mphamvu. Nduna ya mfumu imakatha kusekwesa kumanda mfumu kulibe. Ezona. If you can't open the grave, then why are you? Ezona. Afumu ndeyi ukhala nduna. So the point that I'm trying to raise here, kunena kuti tawasankha anthu wa mipandomo. Tenta apatseni zida zomenyera nkhondo. Zofunikira. Osati kuiona nduna khuma. Kamwana kubasa. Kadiri kumaliro. Kamwana kadikeni kumamzuza nduna. Ndithu akulu. Yes. Ngochauka vuwa pita. Nduna PS ona ali kuti ani muimbira alipo. Kuimba kuona siku gwira. Uimba WhatsApp ko. Uli kuti. Ali mu Netherlands. Usazika ndani kuti nimeona ngati mudziwa. Talemekeza ma protocols that CEO wapa state. Yes. Line minister uzodwa ali kuti. Mfumu. Tisazipeputse choncho. Anakamba hapo mspeech yao mtalika kani yokuzana ni discipline. So zina zimemukambazi ndi lack of discipline imene imachitika kumbuyo and we are hoping kuti sichitikaso. Chifuka anthu mmayina kuti muzilemekeza asogolera memuli nawo. Ngakhale ku ministries komanso zinthu zikavuta amene amayankha athu amakhala nduna ichi. So it's only fair kuti mukamapanga zinthu respect makamba tikambe kwa anthu ena amene mwina they're not happy, mwina anali aku MCP kapena zipani zina they're not happy koma adakali momweko for the career civil servants. Tiabempe, do not sabotage minister. Musamaka tamangi kumaka nenera maboza minister. Minister ena amakanika kutagwira ntchito chifuka trust me nthawi zonse nkhani ndi firefighting maboza atanenedwa kuti iye bwana akunama iye napaka twiza let's give these people an opportunity, a clean slate azichita kuononga okha osatifuka cha kulubaluba kuyankhula kwa anthu ayi. Let's accept udindo is one person at a time. Mulungu zamukomera kuti nthawi ino akhale amutalika pa vice president pakhale ajenansa pa second vice president pakhale achihana pa unduna wa za finance pakhale mwanamveka. Respect that. Munthu sadzalandira kanthu
Yes. ndiye mulungu wapatsa atapatula mulungu wapatsa amachola mulungu wapatsa amayemu alwani ndi alikoti Agangata alwani alembatwa Agangata ndalwani Alfred Ruwani ndiye mulungu wapatsa alwani ife chimene tichite tafunire zabwino tathandizire Malawi ndi mmodzi Malawi ngwatose amasogola ni munthu mmodzi tonse sitingatsogola ezona kumvesesa chimene chichi kulemekeza chimene chichi ndi kukhala nzika yabwino ndimafuna muonenso kuti amutharika sakuiwala anzawo amene ayenda nawo and I think that's the most important point that I wanted to raise. Yes. A George Chaponda achoka nawo kutali tiyambe pene eti a George Chaponda actually the founding member wa chipani cha DPP and iwowa analinso very close kwa a brother kapena achimwene a president atuwo the president, the founding president wa DPP Malemu Bingu Mutharika amene wanakuamvesa anzanu wacha so Madonna zina amadza kuyang'anani kuti mwatitumizira munthu uyuyu zona are you guys serious? Exactly. Kuti ife mufuna tikambirane ndi munthu uyuyu? Yes, exactly. So mafuna munthu wa experience wophunzira bwino, someone who commands experience. So tisaiwale kuti Achaponda akhala nduna akhala MP. Now one of the longest serving pamene so macheza ananena 21 years. 21 years in parliament. In fact, he has been leader. He has been leader of the house, leaders of opposition. Yes. So akhalapo in parliament vast experience imene tukhulupira kunena kuti Mutharika ataona anena kuti koma munthu uyu abwanja atakhala pamenepa. So ndi munthu amene ayenda naye Mutharika sakusiya anthu amene akhala loyo. Achaponda ni mmodzi mwa anthu amene amacheza kwambiri ndi nzawo wa Mutharika andikupita kwa Mutharika kuti ukaneneza Achaponda ngota nthawi. I think he is one of the trusted friends amene ali nawo. So kupita kwa Mutharika ukakamba za Achaponda ungota nthawi sigwira ango ayimbira George Brown was here bad mouthing you that little boy, so kumamvesesa zimenezi but also sikuti angotenga nzawo kamene wakuchalichi ni munthu okuti ali ndi maphunziro ake abwino kodi ukhale mukuyikhutisa ndikunena kuti sikuti Achaponda nampikwaje komatu mundimvetse watokhala asinodi koma mundimvetse ndikunena kuti ndakumvesani kwambiri osapatsana maudindo chifukwa tonse tupemphera chali chimodzi ndikuononga ndiye kapena simuyakula bwino muyakula bwino nakamuseka jani zinamveka muosekesa ofuna mzindo piyeza lisaseke pano nangasimodoleta ndini seka atu mfulu wathu oseka nene ndimanena kuti pamene tikupanga za dziko tisalole zinthu zina kuti zitilepheretse kuyendetsa dziko sungatenge munthu chifukwa chonena kuti uyuyu tikupemphera chali chimodzi ndiye basi akhale nduna isakhale qualification imeneyoyo no that's why timanena kuti even apart from kuti Achapondawo ndanzawo Mutharika koma ndi munthu oti ndi mapepala ake ndi munthu oti waonesapo ntchito yawo wadziwa sikoyamba kupita ku foreign affairs anakhala boma la Abidalichi asanapite ku agriculture anachoka ku foreign affairs bila minister of agriculture so ni munthu okuti akudziwa zimene akuyenera kuti achite mina nenera awo ali ndi exposure international exposure yabwino kwambiri amaziwa ku mmene zimakhalira ndi abale athu so I think ayika malo oyenera that's what we can say mwina kungowonjezera timafanire kwa amachola okay but Zulu mnakamba nkhani yabwino ya loyalty paka naona anthu anachita anakupangani koti ndi to by Brian Banda kodi mmakhola za mphamvu maona so kodi mukakhala kuti takupa serintaji ndazamata wosokoneza so munakambapo nkhani ya loyalty munapereka chisanzo cha Anoma ni chisale. Yes, you gave a very good example. Mafuna so nene nkhani ya loyalty kwa Achaponda. Mmakumbukira kuti nkhani ya Minister of Agriculture ya Chimanga itavuta.
ala minister of agriculture mukumbwera nacho sasa. Yes. You remember he was removed. Yeah. Analipa anthu ena kuti atata achosa minister ndi chidani for life. Chidani for life. Yeah. But he took it. Yes. And he waited. And he remained loyal. Yes, he remained loyal. Mpaka na pano kumaenda remote. Nde anzako ngatamine onena kuti they've been tested. Yeah. Friendship imaka friendship before it has not been tested. Yeah, that's right. Kuma those that have been tested and proven to be loyal, those keep them close. Amanyanyala Sunga nkhani jena akathaso kuti adabiza kuti ngosala. Ezona. So anthu amakhandi pain. You humiliated me, you embarrassed me, my family yanjani nthawi imene mandipanga sezi. But amamvesesa. Mene panenera muja tiphunzire mano ndi lilime. Amatha kulumana pe. Koma zolinga zawo nzabwino. So ngozi imachitika pokugwira ntchito imeneyi kuti utumikira Malawi 23 So million. one classic example imene tikuyiphunzira kwa apita muthalika, he's rewarding loyalty. Yes. To deserving. To deserving, yes. Yes. To deserving, yes. Yes, usangoti chifanya. Sungangoti basi anzako akuthandiza sikoze kwakaya. Basi nkhope nyuwani. Ayi. Nanganza kwacha ali kuti. Nanga siva jati nani nato kuti alipo ina mabwera usachita overtake nake. Osamba mankhwala. Amachoka kusamba mankhwala kuti kubwera kusanda akuti uya nali kuti. Ezona Jamani na mocha. Nkhali suna dereke wafika kale. Ezona anu ake nkhali sadakandire nkhali. Kuma bwera kale kufuna usadikise. Iya isatero. Atatsikhala manyazi. Amachola. Our new Minister of Finance, Economic Planning and Development. Ali ni ntchito yayikulu. Ndipo ngati pali ntchito imene Amalawi ambiri akhala kuyang'ana ndiwowa akuyenera kuti abwere ndithu kaya amanyamula zijani ku office kwauko atabwera nazo. Adzigona kwangu. Azigona kwangu. I think that's the adzigona ku office kwangu. Ngati pali munthu amene kuyambira day 1 akuyenera atazigona kwangu ndi Amachola. Chifukwa Amachola kumene Amalawi ambiri akhala kudandaula chuma cha ziko kuti mukaona ma inflations, mukaona ma ujeni imene tikupangira ngongole zimene tili nazo zokongola mziko momuno zokongola kunja zatikhwita mpaka na pakhosi apa. Nkumanda pakuti kodi muyendesa bwanji misonkho ya Malawi ikwana mukayitolera zija zimene anthu akhala kukamba zokhusa ku nduna wa zachuma. So akubwera pa nthawi yokuti chuma chathu sichili bwinoyi. So mmene iwowo achiyendesere chumachi ndi amene apangise kuti boma limene liyende bwino kapena ayi. So ali ngati engine padakali pano iwowa ya boma limene. Mmene achigwirire chuma chimene chichi, how quickly he can fix this. I know kuti mwina tisayembekezere kuti kungofikira mawa zinthu zasintha. Nobody is saying that. Koma akuyenera alowe mene mumfule aware kuti umumu mwavunda. So zimene azipanga kumene koko ni munthu odziwa iwowa. Ni munthu okuti nthawi inake adagwirapo ntchito yomwe ya finance. Analiso nduna ya finance. I think history will judge him. Now he's been given again that mandate to go and fix things. So for him, chief, no honeymoon. Ena mwina hata kumapezeka kuti akuona kuchanjani, but for him, chief, I think what do you know about Amachola? Chimene nganene cha Amachola ndonena kuti ndi munthu wa economics. Anaphunzira nkhani za chuma, investor omwe asaipange disband anpando timatera anpando investor Malawi degree yawo ndi ya za chuma ndithu. Iwo anagwiraso ntchito ku Malawi ku Reserve Bank of Malawi. Mu chaka cha 2016 pamene amabwera ngati wamkulu wa bungwe lija la bank la Malawi Savings Bank. So he has been a banker both at Central Bank. Fungolanda la mama lidziwa. Fungolanda mama lidziwa. Fungolanda la mama lidziwa ndithu. Isi munthu oti angayide phuka ndalama. Kwa anthu ena ungu takhani bandalama. Mai. Yeah, so munthu otena kuti ndi banker, politician, komanso school anapitako, koma kwambiri ndimafuna kuti ndisindike pa nkhani yonena kuti he has worked in this position before. He understands my challenges. And ndachitika mwaina apanga nawo interview ku nyumba ya Muthalika before atangolengeza zonena kuti Muthalika apambana and amafotokoza zina ndi zina zimene iwo akuzoona kuti ma priority areas. Anagamba hapo nkhani ya stabilizing chuma maka nkhani ya forex kuti izipezeka. Anagabaso maona mene mabiga makhalira amachola atuka mkamwendo kuti mabiga amene usabango khala
Muntu ndalama zake kuma oukira mtima. So ndi munthu onena kuti chinchitocho nde chachikulu. Ndipo pankhaniso ya loyalty, he's also part of the people. Amene akhala ndithu very loyal ku chipani chimene cha DPP. Koma ndimafuna ndibwereke mawu awanda omanena kuti it's not just about loyalty. Koma uzikhala kuti deserving loyalty khaliso kuti munthu uli ndi kuthekera acumen uli ndi acumen oti utakugwira ntchitoyo chifata tokhalapo munthu wina onena kuti ngojiya koma kumsiya galimoto wamenyesa mawa umsileso galimoto iyo wagwesa munsinje ndo matiya ngakhale ali loyo koma nkhani yoyendesa galimoto ayi ndipeze wina. So he's one of the people of state. Ayamba nani mene? andita kuyamba Agangata ndi nyamata mmodzi amene anakankha pa kampeni. Nthawi imene anthu mu DPP amaoneka ngati kuti ena sakuthamanga sakuoneka, he was pasogolo kutamanga. Of course anthu ankanena mwina kufuna ucheni running mate sina zoterozo, koma the fact is anakalowa kuchipinda cha Malawi Congress very boldly ndikupanga mega rallies. Nzanga munali ndi opportunity kuti munathamanga nawo mapanga cover on behalf of the company stingapite tonse, koma you know this young man worked hard ku territory onena kuti ena DPP sana akayerekeza kupitako, but he went there. So anayesesa kwambiri. Komanso mukamuona akuoneka kuti akuchita represent achinyamata mu cabinet imeneyi. He brings in a youthful touch into the cabinet. Even mukamacheza tikamacheza mukumbukira tiri kulino akuti akhanga timagwanayo tu akwanena ayiwe bwanji kodi umene uchatenda muthira kungoti mbali nayo kucheza kwake kwa chinyamata, bringing that youthful touch. So you are blending. Chifukwa mukaona amthalika mukuzaona achaponda chatimanena onse in their 80s, koma mukaona anyamata ngati amenewo ngati achina Agangata, youthful people. So zimafunika to even mu cabinet muja to blend it. Komanso ndimafuna ndineneza position imene apasa Minister of State. Now Minister of State position imeneyo anthu ambiri akambawo zambiri. Very quickly, in some European countries mau jurisdiction imeneyo kapena kuti udindo umeneyo umaperekedwa kwa a senior cabinet minister. Senior cabinet minister. Koma ku UK akati Minister of State imakhala and other Commonwealth countries. So sulu kudzota mthalika akutenga idea kwenikweni. Commonwealth countries imakhala ngati more of a junior ranking minister othandizira anzake. So amakhala munthu onena kuti akuperekera upangiri kwa wina anzake, but not necessarily based on confidence, but based on acumen chayonena kuti kandi political wit kapena wisdom kuthandizira kuti apa mwachilowe motere kadivaiza kothamanga othandizira. So interpretation ya ulindo uchengera kuti kodi amene amachita craft this position anatengera understanding yotani ya this position, because interpretation ya Minister of State ndiyo siyana. So kolumbiritsapo amthalika akatira nkule kwapena tione job description yawo. I think ndimeta tithandizire kwambiri kodi unduna wa Minister of State wa ujeni wa nziko azitani. Komano kungo waonjezera pamene ayankhula awayana I think anathamanga Agangata. Nthawi yokuti zikwanje zimatuluka but adayima iwo nyamata olimba mtima. So chilunga muti zinena nyamata amapanga ma business ake, think amapanga bwino ma business ake, anthu ambiri adamuziwa chifanya ma business ake upanga support mipira, ana ndi timu ya mpira the very tender age, so ndi munthu wokuti timu yangana mwachidwi kuti apange deliver bwanji ndi umene chifanya kuti amukhulupirira kumpasa unduna umene akunenera achunga depending ndi kuti aufotokoza bwanji ukhoza kukhala kuti unduna wakulu kwambiri. So to trust that responsibility ndi wachinyamata ndi apempha Agangata nkutheka kuti ulendo wawo ukafika pamene popo anthu ambiri adakhuza adapweteka asakhale ndi mtima kuti mundimvano mafana ndatenga chinthuchi. So tikhululuke tikule chifukwa nthawi zambiri achinyamatafi people don't trust us, timazamanga behave mwachinyamata. So you need to grow mwansanga kwambiri to settle in there and to show everyone else kuti no, this guy can deliver
even timu ya anthu ogwira nawo ntchito kusankha timu ya anthu ambiri ogwira ntchito kuti akuthandizireni kuti mupange deliver atsogoleri akuluakulu akamaonesa kuwakhulupirira chinyamata timazaphwekesa sotokha amene timazapangira zinthu za timazalowesa zachigayigayi you know tizizindikira kuti pamene tikutumikira Malawi si achinyamata okhaokhayi muli Malawi ena akuluakulu so timayenera tizindikire zimene zizi kuti ukule msanga. Sometimes you don't have time to grow normally. Umayenera kuti ukule msanga ufike, and I have no doubt whatsoever that he's going to settle in, understand what he's supposed to do and deliver. Yes, because he's proven kuti even kuti malo ena kuti no goes on, he was able to go there. Now ngati amalimba mtima kumapita kumene kuchinga mule president chani to step in these shoes and to wear those shoes and to show Malawians kuti no, I'm not just a politician that can challenge mwina malo ma territories but I can also step in and deliver to the Malawian people mundu amene ndalandira ngati mundirole ndi sitingabwere pano. We have to be fair. Yes. Ena wanthu akuyankha milandu. Yes. What is going to be the bearing pa maudindo anyamulawa? Yes. Ena mwanthu amene awasankhawa ali ndi milandu ku court. Yes. Yeah. Zoneka bwanji tiyambe ndiwa mukuona kwanga ndimaona ngati kuti ngati democracy yathu yakula, it should not necessarily be a problem chifukwa kuti a judiciary tasiye kuti agwire ntchito. Let the courts do their work. Ngati pali munthu amene anapalamula mlandu ndipo wapezeka kuti ngolakwa duly so by the court, anena kuti inu ngolakwa, mwenena kuti mukagwire tingwerekeza kuti kaya mwenena kuti mpite ku ndende, aina kupita ku ndende. Chifukwa government ikampanga shield munthu amene uja kenaka akazayima nkuzanena kuti tiuthesa katangale, it will seem like the government is speaking in contradiction. Komanso ine ndikumachita refer back kwa mawu amene anayankhula a president Mutharika pamene amalumbiritsidwa. Anakamba ponso nkhani yonena kuti kwazi azinzanga TPP chonde ndi Malance partners musaone ngati kuti nthawi ya feasting, mawu amene akugwisa ntchito feasting, simaone ngati kuli phwando kuno so mukamvesa mawu aphwando uja kwina kunene khanga kuti akukamba nkhani ya routine kuti muona saone ngati kuti anthu nomuzangosakaza kubangu mabangazo lerozo. No, you're looking at a different president. Sizitheka. So in line with that tone, iyo amene ali awenera mwalamulo kuti akayankhe milandu ayankhe milandu. Koma ngati panali milandu yonena kuti yandale pamekhala milandu ina politically influenced, for me I would understand itakhala kuti milanduyo it has been withdrawn because inali mwina nkhani yongofuna kuyipisana zina kapena kufuna kuthyolana kuti ena apambane, so pali difference. So for me I would say our president adziko lino, he's a constitutional lawyer. Achiwiri awo, he's also a lawyer, PhD holder and the judge. Judge so. Ndipo iwonsa PhD also anachita specialize kwambiri nkhani so ya human rights. So muona kuti this should not be a difficult decision for the two lawyers who are leading this country to demarcate kutha kusiyanisa kunena kuti easy very legitimate akayankhe easy amawana mizira agwire ntchito. Afumu kungojezerapo apo malamulo amala kuti ndiyo munthu osalakwa mpaka na court itakupeza kuti ndiwe olakwa. You are innocent until proven guilty by the competent court of law. So kuonjezera pamene popo ndiye kuti anthuwa mpaka na ngati mene aine andi afotokoza bwino mina nditawusongosokoneza alembe afotokoza bwino kwambiri ngati milandu yawo ndi milandu yeniyeni ndiye kuti pasakhale kulowerera kwa ntchito mene zimagwirira mabwalo atha milandu amagwira independent of the judiciary, independent of the executive. Mpaka natamaliza kuzati pasa zigamulo zawo. Ina ni event kuti milandu ina yaonisadi kuti anthu ena atakhala kuti asankhidwa kaya apeza olakwa malamulo samanena kuti munthu ukapezeka olakwa uli mu office yako kuti chimayenera chichitike ndi chani. But for now I think what we can say ndiyo kuti munthu umakhala osalakwa mpana kuti tapeza olakwa. So ngati akusankha ukuyankha milandu yako ndi yeniyeni tiziyembekeza kuti milandu ijapitirira. Mangati milandu yako enali yokuti anthu ena akamangoyipanga mena manena achunga kuti pamakhala milandu ina yandale maita kuoneka kuti milandu iyi ndi yandale. Ndiyeno ma processes izo asatilidwe ngona kuti milandu iyi idali yandale andi amalawa udziwa
sikuti ndife anthu okuti sitimamvesesa zinthu. We understand where somebody is being hunted politically, komanso pamene pali issues that somebody must clarify, because nobody should be scared to be called uzana kuti tafotokozana panaenda basi. That's what we want as a country, kuti tizikhala accountable, and accountability shall mean to call each other to explain on issues that anthu akufuna amvesese. So mabweresa nkhani yabwino kwambiri because ikupitirira kumatuluka kuti amuthalika musankha bwanji anthu ena amene ali ndi milandu ina yake mnakuyankha. Mukumvesa kwathu anthu ngati angasankhidwe ncholinga choti akathese milandu tikhati kusokoneza zinthu. Mamwe ngati sankhidwe unati auyungosa lakwa. Tikumbukiranso even nkhani ya makamba ya ujeniji ya ndanawa achaponda. Remember nthawi imene inazavuta nkhani imeneja because imaoneka kuti pali nkhani kuyankhidwa milandu koma achaponda maintained kukhala nduna ya za agriculture. Zinavuta kwambiri mpaka anthu anakuwa yet at the end of the day adapezeka kuti ngosalakwa. My point is pamene popo pamene I think panali headache kuti nanga munthu atapezeka kuti ngosalakwa tampweteka kale. Taonapo mbuyo mwanthu ena kuna mizidwa zinthu wapweteka kupezeka kuti zinthu zija zatha osabwezeresa. Wafulala kale. You understand eh? So it's a delicate balance that umaina kuti uyisatire bwino. Nthawi yatithera timalizire ndi Sadak. Justin Sadak Saidi. Chifukwa umene ndi udindo umene unalinda Zamba. Yes. So ndi okulu. Yeah. The head wa civil service. Yes. Yeah. So udindo wa masewera ya. Yes. Chifukwa Zamba anyuwani ndi Sadakiwa. Ya kufukudanga hazimvetse. Yes. Kufanya kuzamene Azambanyuwani ndi Sadakiwa. Yes. Kwa amena safu nozimvesa mamsa. So tinda Azambanyuwani. Yes. Mukazi wa bwanji. Ndikwaziwa ngati mozi mwa ma PSs amene akhalapo ma ujena mbiri anakhalapo I think ku education adakhalapo kodi kwina ndikuti akasema parastatos yes. Yeah, so he's mozi so amene wagwira ntchito kwambiri aboma is a career civil servant. So kufika kuti pano pakhulupirira kuti amangopanga PhD yawo kosache chifukwa nthawi imene tonse imabwera. Yes. Anali PS. Yes. Ndiye kumene kuja kulimalo amati Guantanamo. Yes. Adakayika umeneko. Yes. Aliwe kukhanga lumapanga za TVP. Yes. So ndimene zimakhalira anthu andale amaonana panopa even anthu amene akuasankha akumapanga ndithu amafufuza kuti akuone kuti vetting kuti uyu ngweni weni uyu before kupanda kusamala amatha kulowesa akazitape nyumba koma kutapa ni zinthu. So pali ma government secrets ena amene maina kuti muziatetesa. So sikulakwa kumpanga veti munthu before they are given some positions because malinga ndi nature of my positions then are very sensitive in terms of good. You must work with the people that you can trust and that are loyal and that must keep the secrets. You understand it? So iwo mwina atafufuza nkaona ngati kuti yawa ngati DPP adakaponya kumene kumayenera kumayenera nthawi imene komano uyu mulungu wotukula munthu uyu mulungu wotukula munthu ndakatukulana umene kuchaku kukhala Azambanyuwani meme kunena kuwerekera mawanu. So awa ndi Azambanyuwani udindo winanso umene umakhala udindo ufuta kwambiri chifukwa cha mmene ukugwiritsira ntchito makalata amachokera ku office kwa umenewo. So anthu amakhala ndi amene wawa. So kumakhala pressure yayikulu so office kumene kwambiri ndili ndi uyuyu ndabwera ndi uyu ndalembaniso ya uyu ndalembani ya uyu. So zimafunika kuti munthu zikhala soba andi kumena tikumamva ndaona Shadik na Malomba akuna lichonde kusamanitumizeni ma CV patalembedwa ati kuina yake kuti a president Muthalika na kuti perekani ma CV anu kwa ana Malomba ali pati chonde stop sending me your CVs. Ma CV wa eventually amakathera kwa Saidi. Amakathera kwa Saidi. Kuti ma CV ndi awa Asaidi lembani makalata. So Asaidi na also atakuchokera kudzuwa. Anthu alidati kuona kujedwa kuti walumbira president. Kodi ngatama aona kujedwa kuti alumbira. Nakasama zona kangolumbira anthu asankhidwa because sama zo kuti makati zipitisa kwa dali. Nawo pano zikusongola kuti ndi Asaidi. So Asaidi akhala ndi headache yayikulu kwambiri. How is going to manage that? He needs support ya anthu ena so to protect him. Kuti yaya kulakulu sikuti nde kuti mmene tangotene mu mudzi wonse basi. Ku State House.
kutenga muzi wonse kupita na ku state house Ezona, sizithandiza tipereke ntchito kwa anthu oyenerera kuti anthu atumikire bwinobwino umayina uzikhala ndi zokuyenereza usangoti chifukwa chokuti iwe umene Ayuba James analemba pena pake kuti basi wati umapanga zina zachoko ati iwe ndi wa media team mayiphwekesa media media iliso ndi maphunziro ake usangoti basi ukatukwana anthu pa Facebook pa social media uyu ndi media team yathu aya we can do better. Yes, they are professional people that zina zimene zabwetsa tonse kudama ngotenga zili zonse basi nkutena kuti izi ndi mangotenga zili zonse aya mfumu tizisankha tizisefa ezona izi sitimadya tike ukudya ndizizagwera mwechero zikaphike ni simu so we wish him well. You know, he's coming in at a time kuti he has to manage. Adasoera kusompira yes, akumpira kuso sports council. Yes, atamanga kuso football legends. Yes, before I came to this program, ndinaimba mafoni yangapo ku Capitol Hill. Kufunsa anthu amene kwadziwa kuti tingomva. I did deliberately. Naimbira ena onena kuti ndi ma pro DPP. Ena naimbira pro MCP. Fani mafuna ndimve kuti kodi what is the middle line conclusion. Now, to be fair, mau amene agwirisa ntchito iwo amene naimbira okhuzana amene aona kuti aweno ndachipani cha Malawi Congress. Ananena kuti if Said Stinga namizire, he's a fair guy. Mau amene agwirisa ntchito IMCP lamene. Akuti he's a fair guy. I mean, I be that TVP obviously. You know, excited. Kumaso tukumbukire kuta asaidiwa zikoneka kuti ana apita ku retirement. So he's coming he's coming on contract. Ku retirement kwake kumoka kamizika. Yes. Sana kanga awayinga. So he's coming back on contract. Kumaso iwowa PhD yao imene atenga. I thought very quickly kuti ndiwerenge hapa. PhD yao ilimu transformational leadership in leading public sector reforms. Imene thesis yao. Anapanga ndibwerezenso. Transformational leadership in leading public sector reforms. Now, kumbukira nkhani ya reforms imene takhatukikamba. Takhatukamba malemu achilima champion it for some time since the end pena kuli document yukanika kutuluka. There's a lot that happened. Simunga kambe nkhani ya reforms ngati munthu amene ali the center of civil service iyeyo reforms osama pesa. So I thought it's a very good catch kwa munthu amene waphunzira ndikuzama za transformational leadership ya public sector reforms kuti ndikumpasa udindo ngati umenewo. Mau amene awayamikira ena kuti is a fair gentleman. I would want kuti apitilize that fairness. Koma fairness hiyo isakhale ngati kuti kungo basi you just want to be fair to anyone. Even iwo amene kuona kuti akuononga chuma cha boma. You know, they want to run kukhala ngati matoma njeri nyumba ku Capitol Hill nkofunika discipline. Pali ma CEO ena gali moto imene akuyenera kuyendera ndiye mtundu amakagula zina. Akhazike basa amene. Kuapatsa chikwapo. Kuti iwe ufuna ndikuonongere mbiri. Kwambiri. Ma benefits azifanana ndi grade yako. Kwambiri. Chifukwa kuna ngolo wa chipolo we. Mene wa invest. Osa ineno khala ngali moto ali ngali moto. Kutakula kudali yesati khala ngali moto yabo. For the Christmas. So for the Christmas. Ezona koma sosa lembana ntchito pa mudzi ponse ya ikatha ntchito umavutika so mudzi wonse kuti kulira kubanja mudzi wonse uli jobless. Ndimakaza tilimire pamene chifukwa chonena museka zamuzi onsewo. Koma zona ife timanena tuchilunga mumu. Don't put all your eggs in one basket. Onse basi chifukwa aujeni yankwenda viwi ali ku Times ndiye mudzi wonse basi aya kula tizichita manyazi iku kungotha ntchito mudzi wonse jobless kulira. Malawi ndi watu onse. Malawi ndi watu onse zigawana bwino. Sanga majekeke anthu amodzi mwewo. Nda Malawi aja ndamene ajama zachonse. Malawi amaziona zimezo. Malawi anachenjera ndipo amene amanena bezoti ya Malawi sazindikira. Mangu apanga tafotokozani zimeza chitikazi. Malawi sazindikiraje. How do you explain this?
So don't take Malawians for granted. Don't. kwinaku poti mkunkhondo tingapalamule futi Yes, tingapalamule. Tingapalamule futi. Tidzaonekako. Tidzaonekako Mfumu. tidzaonekako Mamwena siku ngasuku ndi dzipolopolo mwene Ndiye. Tadusa zipolopolo mfumu ndikaope chipolopolo chichacha. Mfumu zipolopolo. Kunkhondo tuku. Inde kumabeti ma. kwachafu kunkhondo Polo ku judicial. Mesa timanena apo. ezo Mfumu. aujena alembi mune tatengere sati pateka Mfumu. kwachafu kunkhondo Kumabeti manena apo kumene. oho Yeah, mwina tangopereka general advice. ukwakayira kuso mkumfuti ukwakayira Kumati manena apo kumene. Tangopereka general advice kwa onsewa. Yeah, please, yeah. Timalizire pamene. General advice ndonena kuti mukaona anthu amene awatenga ku ame as well as ku polisi. Onsewa in terms of qualifications very qualified. Akayira tikudziwa anakaniza skulu yawo. Even ku ameku mukamakamba za ajafu ali ndi masters strategic management from the University of Derby munthu wophunzira bwino ndithu akhalaponso ndithu ngakhale kunja ma positions ku UN ndi kwina ndikoteroko very exposed. So chimene chingofunika apa njolangizana kuti ngakhale muli anthu omakhala ndi manyota but you are there to save not only the government of the day koma at the end of the day ndi Malawi. You are there to save this country. You are there to save Malawi. Masiku omamuopa msilikali anatha ndibwereze tima kupasana ulemu komasatu kuopani musakhale asogoleri omakhala kugwisa ntchito force kuti anthu azichite kunena kuti basi useka nkhope iye kudusa ajeno ayi ndipo mukamakhala kuti muli friendly muzamva zambiri anthu azakukonzani poyenera kuti mukonzeke mwa ulemu ndipo you be a better leader koma mukazitengera zonena kuti ndi nthawi yanga I want to show you muzachoka naye ndipo you be useless ndipo anthu azakutengani kuti anthu osamva ino koma go and be different katumikire na Malawi komanso kumamva anthu akamanena kuti iye MDF apa makuti apa polisi makuti pay attention to that. Even the car kuti ndizovuta kwambiri kuti mina khanga ndizokulowa ndale komabe be seen to doing something kunsiku both ku MDF ndi ku polisi kula nyamata onena kuti akukutika ndipo akulira. Try to use fairness, be professional. Musatengere asogolerena kakama udindo amenewa amakantizi bwezi ndio ma promotion tizibwezi ndizina zoteroto be professional. Mukamaza choka, you should be able to hit yourself on the chest and say I did my best. Banki kukaona katsuna basi ali bwera uzambe ntchito interview kaya mundeke kumona hostess ali basi bwera uzambe ntchito tisamapanga ichoncho tisadero office ngothatha zibwenzi zokazo tisadero ndingonjezera mwansanga papa tonse ndifandale timapanga ndale tindizipani zathu mmene mavota apa tinavota chimozimozi a polisi chimozimozi so IMDF koma tisamatengere ndale ku office kumapozeka ku polisi kupanga ndale ngatiso kuchipaniso akuti aujeni akutsogola amuthalika wina adanduza kuti kuma polisi kuneko polisi soni ku polisi sizimene okhazi soni sizimene okhazi soni koma no polisi sizimene okhazi soni ifana pita muthalika ku wina. Yes, and we have seen it before kuti kukhoza kukhala munthu mtsogoleri osaoneka manga. That's why tidaona po nthawi inake akubwera atonse ndi a president achabwera nthawi imeneyo adaza abwezeresa anondwe kuonesa kuti I mean even though inali nthawi yovuta kuti akanatha kumapanga choncho but he was never under any influence to do anything that he didn't believe was right. So kumene ku ntchito zathu chimozimozi ndife we are judged by how we do. Are you fair? Are you independent? Kuti pa nthawi imene because we are all tested at times. Timazaisedwa nditu nkuona kuti under that heavy test how did you perform? Maonesera kuti mukukondera mbali ina and mumakondera amene mwaganiza tapitirira kena kajadi anthu amaona even mwana wang'ono kama chita nkhasa amaziwa kuti munthu aonichita nkhasa. So zimene zizi tizipewa ku polisi tizipewa ku MDF timatumikira Malawi posatengera kuti chifukwa chokuti boma lilipo panoli ndeli zichituma mapanga zinthu za ujeri amene mukachita nkhasacha akangolowa boma there is no way they will spare. Tiyamikireso kuti zikuoneka kuti munayenera bwino nkhani imene timalizire pamenepo kuti tugawana bwino kumpoto kummawa
kumvuma tipitire choncho osangoti basi ungoti kumpoto kokha kapena kumwera kokha kapena chifoti president amachokera pakati nde basi mauti ndonse ma PS apakhala pakati ajafuwa ndakumangochi aluhanga ndakumpoto akaira nda between mzimba ndi kasungu pancha kunkhamenya uko so muona kuti distribution imene so far so good ikwenda bwino koma zonse zingakhaleza ku mzimba kapena zonse zingakhaleza ku lilongwe kapena zonse zingakhaleza ku cholo tipitire chonchi eti ndithu amfumu tinene kuti cabinet yatuluka folo anthu asataye chikhulupiriro ziubwera zinthuzi munena ngati kuti ena akudandaulira ena auseka kuti first 11 yatuluka adolonda wawo iyayi koma ku cabinet 6 amuthalika ajenasa kuti alipo 11 anthu oyi koma no timu yambirira anthu ama anthu amafuna priority kuti has prioritized denati denake akoneka ngati kuti ishi amwene anthu anasamba mankhwala ena achani msipelwa ambaso ya mankhwala ija anthu anasamba mankhwala kugwenya singanga kuti meso ku first 11 kungoseka but on a serious note akutulusa ko pang'ono atulusa maliza atuluzano kuti kayafika 25 kayafika bwanji kayafika 20 maziwa muthalika ngati okonda cabinet yaing'ono so anthu ena amakhala nazo phuma kwambiri zimenezo kodi yaing'ono yake khala yaing'ono bwanji how small is this one how lean is this kulirefu kuli NPC asayiwalenso kumeneko komano ndi ukusankha kwa president yes tinkoza kumangonena kuti anthu akudikira chabwino chimozimozi mutu osena anadikira mpana ina atatu sada umyati so zimatengera president kuti afuna kusankha prerogative yake we can't question him in the name of fairness yomweyo tamva panthu ena amene amanena kuti mulibe nzimayi anthu 11 sitikuonapo nzimayi bwanji tinene kunena kuti tidikire when the full cabinet is out then we can come and make those comments faina zinena kuti maona times acha sana kambepo nkhanichi sana ikambepo angotila kodolo ujeni ndiwo sumala wanjeni apa nangola wanjeni sungaje ziboda follow kuti kulawa ndewamba kudya apa nangotila witsa ndiye cabinet yubwera tidikire ndeni mamuchita kuti ena amene ku DPP kwa aukhangata ubanika musabanike yakumaena enda kubanika akubanika chifukwa president mena nachulira muchi special very serious kuti sakubwera suzapanga samasewera akubwera kuzaendesa Malawi kuti Malawi atheke samapheke kunena chonchi zathu bada akakulivira kusankha kunoko kaya kusankha chani mwachisazo ndakusankha ena sana asankhe sitizibanika timazaona kuti akapena sindikhalamo nanga ena nyambuka atafumu ena nyamuka ndekuti ma vice president awiri anyamuka kwasala ma vice president isi awiri ena ndekuti ena osa kuganiza kuti anzathuwa chabwino pamesesa ma vice president alipo awiri anyamuka Achabe ndi ndanatha Achabe ndi aujenino amsa awiri apita akudikira adakali kumphepo ndi asabanike asabanike koma tinene kuti mphamvu zosankha nduna za president prerogative sama ili kupereka chifukwa andi simungamuimbire phone so ndipo simungamuimbe mlandu kuti kodi nanga ine bwanji sada kusankheni ife yambali yathu timangofuna delivery kamwika ndani koma deliver ife tizajonga anthu mwaikawo sitingamuimbe mlandu president kuti banje simunandisankha zimphamvu zimene tanena kuti akamusankha tidanena so even time mauza jagula utajagula mutaumachosa ndunazuka every 3 months olo kusankha zina mamawa masana kuti andaichinja kusankha palibanga nene kuti mupangiranji zimene so chimozimozi apa ata atsankha kenaka azichosa the same way mena kusankhirani mukusangalaka kuchosaniso mumveseseso chimozimozi osamakhumudwa anthu alipo ambiri sangasankhe tonse azisankhapo amene akukhulupirira kuti athandiza kugwira ntchito mmeneyo wakuimvesera ntchito imene Amalawi apasa palinso wina amene ali maonga matitseketu komano tingonenabe kuti inali nthawi yokuti ma transition mu ma department ambiri amabwera pamodzi tiyamikirebe anthu amene anabwera umaza kugwira ntchito akumachita kuziwabe kuti mwina mawa sitikhalapo koma anabwera kugwira matani chifukwa ena amachita kuziwa kuti ife umene timagwirira muja sitipanga koma tinabwera ngati Malawi inauguration ija Minister of Information tiyamikireko
anabwera ndithu kuzathandizira sakhala kumeneko mfumu no sakhala kumeneko anabwera kuzakuthandiza kuzagwira ntchito anagwira ntchito ezona nduna wathu koma ine ndimafuna ndimalizire mponena kuti akuluakulu tikamagwira ntchitozi let's always be fair kwenda pakati paja mpabwino timanena kuti PS nthawi ya campaign kumachitoyika mafulaya achipani sizimakhala bwino ma status tswa sizimakhala bwino because those are public servants samayenera kukhala achipani koma apapa ndiyeno mpenuka mabwera nkumacheka anthu asadabwera chifukwa analowereratu kwambiri amajiya maambasada madiplomats mpaka mpendera petupetu and tili ndi vuto ya Malawi kuno yomanena kuti witch hunting political witch hunting mukuti mwaona zimene akuchita iyayi wina diplomat ndinamwana naye kumangocho kusindichula dzina koma anthu anaonera inu mutsatani kuno sonkhano uno wa MCP imese diplomat ine mundidziwa watu pachi chani tisamapange chonchoyi is career civil servant kapena ma civil servants they should be neutral kuma mpaka kwathu saluya miloga yachipani mwimaliza bwaje nkhani ya ndevu za mwayi mwayimaliza pabwino tilegeze pomwepo pansalo yachipani pamene osamadederuka ma status dede swabwino osamadederuka ma CEO anthu amanena ati kuti ujeni tu chani internet si wala kuti awasasiwa ndi anthu amabweresa zinthu zinazo kumaonesa kuti mwaona olo munthu atakufuna kuti akusungeni apanga trust bwanji munalowa nokusiyana kugwira ntchito zanu nkuoneka kuti inu ma CEO ma status achipani tswa aya mfumu tisamateroyi so ndimene mawa limafika lafika pi anosophunzirani enalo komanso ndi apempheso akuchipani musayambeso kwa ena ma CEO ena matimbi atayambako kuti utivutisa achipani atalipira ndi mabiru ukujeni kumahotelo tisatero some few CEOs from certain institutions were saying kati yankhulire niko police akuti tilipire mabiru kaya kuna za inauguration chanjani tisatero teni tizilemekeza zimene malamulo amaenda pamalephera inu ena ake ofuna basi kwesa mphamvu ndatenga mphamvu iwe talipira anthu ena ake apapa tisatero anenaso momveka kuti mene mwanenerayo si nthawi yokuti tizingodya maphwando kulibe phwando obwera mkapu kuti amwe nawo madziwa tenganikapo ya science timalizire pamenepo amene abwera mkapu kuti amwe nawo madziwa osati chiwondi kumudzi kwati mati college ife timati chingola mati college tenga chingola kapu sokangomweratu madziwa afunika amwe anthu ambiri pang'ono akhoza kuti kwana tonse tikuziwa kuti muli ndi luso soma tizidondeseraku pang'ono pamene panso ndi pamene tasirana mmawa uno akatulutsanso ina tibweranso tikuyamikeni pokhala nafe in Malawi and across the world. Ine ndi Brian Banda awanda nkwenda viwi komanso andevu za mwayi awanda alembi athu pano alembi athu at times bambo wayana chunga. Wishing you the very best of the day and good